Schönes Platz für fünf Leute. Okay. Kalifornischer. Zinfandel 2005. Okay. Schmeckt? Найбольшае маё захапленне — гісторыя. Я і гісторык таксама. Шмат сам навучыўся гісторыі, самародак. І нават раскажу, в гімназіі я быў першы в сваёй клясе, першы матэматык і першы гісторык. Захапляўся гісторыяй заўсёды. І тады у нас настаўнік прыходзіць, выкладае гісторыю, пытаецца клясу. Мяне не пытаецца. Як ніхто не адкажа, тады: «А ну, спадар Кіт». Я адкажу за всю гісторыю. Таксама матэматыка. Матэматыка мяне видит. Пачыналася астранаўтыка Расіі, залатая эпоха астранаўтыкі в Амерыцы. Ну, а хто павінен працаваць там? Матэматыкі патрэбныя. Ну і мяне хапілі адразу, і я пашоў вверх. А то послать на ракету на месяц трэба сильную топливо. И вот что? Кто пачаў это все? Я. Як? Падыходзіць да мяне мой начальнік. Кажа: «Слухайце, даражэнькі, вот у нас такая думка, мы шукаем нешта мацнейшае топливо. И у нас есть думка вот про водород. Дайте нам все». Першыя даследаванні на вадародзе. І я цэлы месяц рабіў у всех лабораториях и все. Вырахоўваў все, я, сколько силы дае и все такое. Математично все. Вот такой репорт написал. И это пачалося с этого все. Пошло по всех министерствах, по всех лабораториях. И зарабілі плыўкі водород. That's one small step for man, one giant leap for mankind. That's beautiful. И это меня так захапіла, что я думаю, а я напишу книгу на все гэты топливы магчымыя. Эта книга зрабіла меня славным на свеце, славным беларусам. Есть такие миллионеры, что купляют теперь подорожжи на космос, летят туда. А чего мне летят? Я весь страшенно, потому что я брал удзел вот постройцы, будаванні гэта всего. О, гэта важно. Haben wir dir vom Arbeitskreis gegeben? Ein kleines Geschenk, das kannst du jetzt öffnen. Und zwar Ай-яй-яй-яй-яй. ein Seniorenteller. Was ein Senior so alles braucht. Aber das kann man essen. Aber, собственные зубы именно. Und Tamara wird auch sagen, du musst besser hören. Das Geburtstagskind. Он любит людей, он очень любит людей, интересуется ими, и потому ему не скучно. Всегда что-то есть, кто-нибудь приезжает или кто-нибудь звонит, и он все время с людьми. Есть много людей, которые намного моложе его, и уже говорят: «Я старый», 30 лет я знаю людей, которые говорили: «Я старый уже», не? А тут такая молодость цветущая. Потому он меня привлек, потому что он такой молодожавая натура. И это ему помогает, он все еще, хоть ему уже 99 лет, но он еще интересуется всем и жизнерадостный. Моя апошняя поездка в Беларусь была в 1993 году. Это было цудоўнае спатканне моих тых вучняў всіх, якія яшчэ жылі, якія вярнуліся з савецкіх канцлагераў. Маладзечна. Гэта заўсёды я вспоминаю. Вельмі ганаруся, вельмі шчаслівы, што я нешта зрабіў для Беларусі, для маёй бацькаўшчыны, майго бацькі. Быў такі вялікі план мой адчыніць беларускі нацыянальны універсітэт ва ўсій Беларусі, галоўная кватэра ў Менску, а філіялы в Наваградку, Баранавічах і іншых мясцовых. Тады ўсё было магчыма, тады не было сучаснага ўлады. Што ў вас самае важнае ў гэтым выпадку? Самае важнае тое грошы. Шмат вялікіх фундацый амерыканскіх в Амерыцы, сотні, можа, каб далі грошы для новага беларускага дэмакратычнага універсітэту Менск. І ўжо былі адказы, всё, і ўжо было наладжана, але прыйшла сучасная ўлада і ўсё спыніла. Бо мова это ёсць нешта вельмі важнае в жыцці чалавека і в жыцці народу. Бо яна робіць твар народу. А калі яе аднімаюць ад мову ад чалавека, тады і духова яго забіваюць. Я рабіў всё, я добра всё рабіў. Я маю вельмі чыстае сумленне. Я шмат людзей таксама выратаваў жыццё. Напэўна, хацеў пахаваны быць каля свайго бацькі і маці. Але як? Немагчыма. Это ж вельмі шмат каштуе грошай, і трэба дазволаў усялякіх і так далей. То я ўжо пачаў тут така рупіцца ў Нямеччыне. А тут така ёсць Вісбаден, горад, які мае праваслаўную, я ёсць праваслаўны, і купіў сабе месца на могілках Вісбадена. Все говорят, что это ты? Ты же можешь такую вилю иметь, черт знает, такой человек. А я сказал, я и все профессионалы, я ныне есть миллионеры. Плюс я еще шмат чего хочу людям другим, что я маю. Я ўсходзе грошаў в Беларусь аддаў. Вельмі задаволены за это.